Hola, bienvenidos sean hermosuras a un video más acá en mi canal. Bueno, en este video no estoy en mi set porque ¿se acuerdan que hice un mejorando slimes? Bueno, miren, salvé una parte del slime morado porque lo mezclé con el otro. Ay, perdón, es que estoy viendo un video de James Charles y por eso está gritando. Ahí está, listo. Bueno, este pedazo está suavecito, pero miren esto. Miren esto. Está duro. Miren, les voy a enseñar. Duro está. Duro. Entonces, el día de hoy lo vamos a arreglar. Ya estoy calentando el agua y cuando se caliente les hablo. ¡Ay! Ya tengo el agua acá. Vamos a echarlo con mucho cuidado. Acá. Intenten hacer esto con adultos siempre porque si no se pueden quemar y eso duele mucho. Y se los digo por experiencia. Bueno, voy a esperar a que el slime se ablande y voy a jugar un rato con él. Ya se está poniendo como una masita. Ven, ahora sí se puede partir y no... Bueno, ya los veo. Chicos, lo estoy logrando. Ya se puso un poquito más... se puso... James. Bueno, ay, me quemé las manos. Ahora está como un slime duro, pero no está duro, así durísimo, miren. Esperen porque está caliente, miren esto. Se estira un poco, pero es como el típico slime duro que te venden, pero no está tan duro. Mi idea era mezclarlo con este, y después, bueno, veía y era más fácil, pero no. Bueno, voy a seguir, bye. Miren, quedó súper elástico. Acá está la otra parte y miren, quedó muy elástico. Los voy a mezclar ahora, porque ya que son el mismo color y el mismo tono. Ay, por fin te tengo nuevas mis manitas. Mi bello slime. Bueno, espero que les haya gustado muchísimo el video. Denle like, comenten, compartan, suscríbanse y activen la campanita. Hasta el próximo. Bye.